Descubre al gato más especial del mundo, el carey. Este gato tiene un pelaje que parece una obra de arte, con manchas de naranja, negro y dorado, mezcladas como si alguien hubiera pintado un cuadro sobre él. Lo más increíble es que casi todos los gatos carey son hembras. Es algo rarísimo ver uno macho. Además, se dice que traen buena suerte, tienen una personalidad muy fuerte y son muy protectores con las personas que aman. Tener un carey es como tener un pequeño tesoro viviente.